Franz, Alessandro, Alita, Julio. Se enamoren de una mujer o su pareja y quieran que se case con ustedes, se van a arrodillar frente a ella, ¿okay? Y la piden que se casen con ustedes. Le van a poner un anillo de compromiso en este dedo. Dice la ciencia, la medicina, que por este dedo pasa una vena que va directo al corazón. Cuando vayan al colegio, recuerden que nos tienen a nosotros para sentirnos bien, pues. Pero les digo que de pana son mi familia. Y yo creo que bueno, que somos una muy bonita familia y dale. Y bueno, que los vamos a extrañar y que no va a ser fácil, pero siempre vamos a estar juntos. Pero lo más importante que tenemos aquí es la familia que hemos armado y los buenos momentos que nos llevamos. Y aunque se puedan ver nada más como 2 días, yo siento que nos hemos unido muchísimo más como promoción. Los amo mucho. Porque ustedes en verdad me han enseñado lo que es tener unos buenos amigos, una buena familia. Y bueno, seguirnos amando como promoción. Pero que sí, que los quiero mucho como promoción y que de verdad estoy muy agradecido. Y me encanta estar con ustedes, pues el grupo, en promoción, todos los recreos, los almuerzos, los desayunos y nada. En cualquier momento a mí pueden llamarme y de verdad voy a hacer lo que pueda para ayudar. Espero que este año nos podamos unir más como promoción. A mí la promo me entregó, o sea, a mis hermanos de alma, literal. Pero de verdad aquí me sentí más en familia que en ningún otro colegio,
pero en ese momento yo los aprecio muchísimo a la gran mayoría porque me sentí bien recibida. Siento que de verdad encontré una familia, O bueno, la gran mayoría ha sido una parte demasiado importante en mi vida. Cuando les digo que son mi segunda familia o hasta la primera, tipo de corazón, de pana. la mayoría de ustedes desde el primer nivel, he estado toda mi vida con ustedes y bueno, los voy a extrañar y sí, eso. Que queremos ser recordados como la promo que no se deja joder. Y aunque en el momento me dio burda de risa, ahorita me da como cosa porque en verdad sí, somos una promo con demasiada personalidad. Yo los considero una familia más aparte de mi familia. Los quiero mucho a todos y los voy a extrañar mucho. Quiero que sepan que ustedes son mi familia y que aunque yo no hablé con ustedes, bueno, que los quiero y que forman una parte de lo que yo soy como persona. Se han vuelto en verdad como una familia, me han recibido demasiado bien. Quiero que abran su corazón y que recuerden todos los momentos que hemos pasado, no solamente como compañeros o simplemente de las bromas que hemos pasado, sino como una familia unida. Pero en verdad yo agradezco los momentos en los que me hicieron reír y los momentos en los que he pasado con cada uno de ustedes, aunque no haya hablado con todos. Agradezco los momentos que compartí con cada uno de ustedes y me va a llevar un muy lindo recuerdo de ustedes. Los quiero burda como promo y de pana no cambiaré esta promo por nada. A pesar de que tengo poco tiempo conociendo a la Bella la C, me encariñé mucho con ustedes y los quiero mucho a todos a pesar de que los conozco muy poco y me da miedo saber el hecho de que nos vamos a separar en algún momento y bueno.